Chung kini mega kaisa mega gathering, mega mass gathering kini kumlungo, kini Maharashtra ni je Loji Mumbai kini o kumlungo gathering mani chung dolai ni entire dolai ni arobo chung o mass gathering o chung o program no masanan thaimani tei kini taku koroksa chamununi Sonda Joy Tripura bo baro phaimani no samununi ingkai achomsa borok o program paimani pore parau kifil phaipuro kelimurate mongja kamini kecaro malkung by malkung nanglaiye bo kisa bokrok injur sungka thui teika mai kisa phatika abono chung bo ukologo phaimani borok no nugoi thui phaimani nugoi chung gari bathak diwoi sungka tikna sungka boroni epre jotto kisu chung chari naikha abo to ani dolaini no ngei tamakhainai chini gari o boksawoi bono o mongya kamini chini YTF rok borok jotesto sajok khika borok ni saitok Mumbai mangnai tongoro borok ni sakthar Mumbai no o mongya kami PSO phaiye boni bokrok no joto dressing khaiye subai tabu bikhiro ri tongo tabu motamoti susto no tabu parau no thangnai tabu boni logi bo samunani borok rok tongo umoni pore no borok ni gari bai kise samuno bek khainai asuk to injur sungjako haipano o bokrok maike padi tangka prai sili 6-7 sili nang tangka tui belai keno kaika daktor bo jama saksuno jubaka oroni sini borom genang daktor Ponokes de Borma bo ham kaina naika supka biti rogrika asa kelayo daktino bo o kesarok dikoreng thana bo nong khai chung sungmani brone gari to je tolane borone gari to alto tege o gari ngangkai je borono khudamani abong agortla digi thangopo Oke, Agartala ni famous bo Agartala ni famous. Famous chai raja bo. Chai dijagai, bro ni gari mana kisah speed, tangai. Sore di kata gari tasak nangai. Erpore, abo hai jangri jagai, ainau kisah bokrong nangka, padi tangga. Bobo kaham kai sema dia. Nin para boro tahu. An para kai, pusing govin bare rasmani. Nung bo constitution nikelai, bo Bidhan Sabha nikelai. 49 abo sabone andaro kalai sabo tuidul tong kai nung ko tini boroni phaimani meeting ya phaimani khumulung meeting hero phaimani tabo narok abo bahai ken khani na abo bokroko hero phaipo gari thaisa beskang tung sodai bathuja bo bathuji nenya bathu taira phaimani o gari no sisini ruka o gari to jumbo lokolar man ya boto turu ka boche ai firang sai bra tega